Yan. Si ni Jimboy, nagiglamlamang. Ata ni Jimboy, naglamlamang. Sis! Come! Liga! At tumatay raw. Yan yung mga alaga naming alaga pala ni Jimboy na ha. Ano yan? Fish! Fish. Nasaan yung baby na dog? Come on, Alan. Come on, Alan, yung baby na dog. Sige. Yan, bagong gising. Yan po ako, bagong gising. Yun, si Jimboy! Kinukuha yung aso. Kinukuha yung aso. Yan na, nandyan na, nandyan na. Yan. Yun. Kunin mo. Hindi, pakita mo. Pakita mo, Iso dito, Jay. Jay, baby me. Say hello. Hello. Say hello. Hello. Hello, said. Hello. Hi. How are you? Hello. Kiss. Oops. Yeah. Yan yung doggy namin. Doggy. Yan. Yan. Palaging natutulog. Kasi palaging natutulog. Nawala! Yun kinuha ni Jimboy. Yun si Jimboy. Yun. Me. Hi. Hi. Ha.